al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa badalan ngawiti wa badalan ngawiti apa tadwinu ilmi usul fikih, buku ake ilmu usul fikih dimulai binahwin kelawan model samilin kang lengkap ala yadil imami ing atase astone Imam Syafi'i al-mutawaffa sanah mi'aten wa arba'ah hijriyah fi kitabi ing dalam kitab Imam Syafi'i ar-risalah rupane kitab risalah utawi risalah awwalu mudawwanin kawitane kitab kang den buku ake fi hadzal ilmi ing dalam kawit iki ilmu. Jadi kalau embrionya atau makna daripada usul fikih itu sudah ada sejak sebelum Imam Syafi'i, akan tetapi belum terkodifikasi, belum terbukukan menjadi satu disiplin ilmu, menjadi suatu undang-undang yang menjadi patokan, yang menjadi tendensi utama di dalam berijtihad. Ini belum ada. Ilman bi anna qawaid hadzal ilmi, ilman bi anna qawaid hadzal ilmi kanat mar'iyatan, ilman kelawan apa ngawruhi bi anna qawaid hadzal ilmi kelawan teman suduhune kaidah iki ilmu iku kanat ana apa qawaid iku mar'iyatan kang den pertimbangno, kang den pertimbangno fi ijtihadati sahabat ing dalam pira-pira ijtihadi sahabat wa tabi'in lan pira-pira tabi'in wal a'immah al akhirin lan pira-pira imam al akhirin kang akhir-akhir kabeh. Ya. Meskipun toh kaidah-kaidah hadzal ilmi sebelum terbukukan ini sudah sudah digunakan oleh para mujtahid, oleh para sahabat di dalam ijtihadnya, oleh para ulama sebelum Imam Syafi'i di dalam ijtihadnya sudah menggunakan kaidah-kaidah ilmu usul fikih, tapi belum terbukukan, belum dijadikan satu aturan baku. Wa tadammanat lan mengku apa ijtihadatuhum biro-biro ijtihadi sahabah wa tabi'in ahyanan dalam kapan kadang-kadang qawaidah usuliyah, qawaidah ing biro-biro qawaidah usuliyah dan kang bangsa usul, far'iyatan kang bangsa fara' tu'addu kang den wilang-wilang apa qawaid usuliyah mau asasan ing dasar fitarjihi ing dalam ngunggulake bainal adillati ing dalam antarane pira-pira dalil muta'addidah kang pertentangan. Selain kaidah-kaidah usul fiqh yang ada, ini mereka ijtihad para sahabat ini terkadang juga ijtihad mereka berisi tentang kaidah-kaidah yang nantinya menjadi dasar di dalam mentarjih antara dalil yang muta'addid, antara dalil yang bertentangan. Dan nanti masuknya di bab at-ta'adul wa tarjih. Mislu kiasi hadis sakron padane ngiasake hati wong kang mendem den kiasake alal qadhifi ing atase wong kang nuduh zina fi ijtihadi Ali radhiyallahu anhu ing dalam ijtihadi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ini kan merupakan ijtihad. Orang sakron itu kan
hadnya cuma 40. Akan tetapi oleh Sayyidina Ali dilipat gandakan menjadi 80 karena mengkiaskan kepada qadhif, kepada orang yang apa? Menuduh zina kan 40. Alasannya apa? Karena menurut Sayyidina Ali, orang yang dalam keadaan mabuk ini tidak bisa mengendalikan omongannya, tidak bisa mengendalikan apa? Ucapannya. Artinya orang yang sedang dalam keadaan mabuk itu berpotensi besar itu menuduh orang yang tidak bersalah berbuat zina. Mereka nyeloteh orang karuan-karuan. Untuk menghindari hal itu dilipat gandakanlah apa? Hukuman bagi orang yang ini kan dikiaskan kepada qadhif. Wa qaulul mutaakhir. Ini merupakan contoh atau bukti bahwa Sayyidina Ali juga melakukan kias. Wa qaulul mutaakhir, wa qaulil mutaakhir lan anane mutaakhir. Padane anane mutaakhir iku yang sakhun nasakh apa mutaakhir al mutaqaddima ing dalil kang dingin. Dalil yang mutaakhir manasah dalil mutaqaddim. Au yukhassisu utawa nakhsis apa mutaakhirhu ing mutaqaddim fi istihadi Ibnu Mas'ud ing dalam istihadi Ibnu Mas'ud bi anna iddata hamil kelawan temen sutune iddahe wong wadon kang meteng al mutafa anha kang den pundhut anha saking hamil sapa saujuha bojo lanange hamil apa jenenge iddah biwadil hamli kelawan nglahirake kandungan li anna hadzal iddah karena temen sutune iki iddah iku jaa teko apa annasum nas alaiha ing atase hadzal iddah teko fi surat at-tolak ing dalam surat at-tolak allati kang nazalat kang temurun apa allati ba'da suratil baqarah ing dalam sawiti surat al-baqarah allati ya surat al-baqarah fiha kang tetep iku ing dalam allati hukmu iddatil wafati utawi hukum iddatil wafat. Al-mutaakhir yansahu al-mutaqaddim bukan yansa tapi yukhassis al-mutaqaddim. Ini seperti itu. Wakatakdimil mutawatir lan koyok dinginake khobar mutawatir ala lahad ing ngatasi khobar ahad, mendahulukan khobar ahad mutawatir daripada khobar ahad. Wal khosilan dinginake khos lafad kang khos alal ami ing ngatasi lafad kang umum. Wat tahrimi lan dinginake haram alal ibahah ing ngatasi ibahah. Nah, ini semuanya kan apa? Qaidatu tarjih ya, qawaidut tarjih. Qawaidut tarjih. Kaidah di dalam mengunggulkan satu dalil dengan dalil yang lain atau dua dalil yang bertentangan. Maka kaidah tarjihnya ya seperti yang dilakukan oleh para sahabat ini. Artinya mereka juga melakukan tarjih di antara beberapa dalil yang bertentangan. Wa hamlil mutlaq lan ngarahake lafal kang mutlaq alal muqayyad ing atas lafal kang muqayyad bi tahrimid dami kelawan ngaromake getih al masfuhi kang apa mengalir utawa apa bercucuran ya yang tidak beku maksudnya ya yang encer maksudnya tidak beku fakot mongko blokone damul masfuh liwurudi ayat krono tumekane ayat audamam masfuha audaman utawa getih utawa ing getih masfuhan kang den cucurake maksudnya yang encer yang tidak beku. Zaman masfu itu yang tidak beku. Wa ayat hurrimat alaikumul maitah wad dam wa ayat lan ayat hurrimat den haramna alaikum ing atase sira kabeh apa al maitatu bangkai wad dam lan getih. Lah getih sing piye? Ya mutlak muqayyad apa humila alal muqayyad. Di ayat yang lain kan daman masfuha. Berarti yang dikendaki dam di sini wad damu ini adalah darah yang apa? Encer. Yang tidak beku. Kalau darah beku seperti apa? Rempelo itu tidak masuk dalam apa? Keharaman ayat hurimat alaikumul maitatu wad damu. Karena yang dikendaki dam di sana adalah damam masfuha. Ini kan apa? Bentuk daripada mengarahkan lafaz yang mutlak. Wad dam mutlak diarahkan kepada lafaz yang muqayyad daman masfuha ini diqayyadi. Summa tatabah, itu dilakukan oleh para sahabat. Istihad seperti itu sudah dicontohkan oleh para sahabat. Kemudian diikuti oleh ulama-ulama
setelahnya dan diikuti pula oleh Imam Syafi'i. Summa tataba'a nuli, setelah Imam Syafi'i menulis kitab Ar-Risalah, kemudian setelah itu banyak ulama-ulama yang mengikuti jejak Imam Syafi'i. Summa tataba'a nuli, padha ngikuti sapa al ulama ubira-bira ngalim ba'dal Imam Syafi'i dalam sawise Imam Syafi'i fi ta'alifi ing dalam nganggit fi ilmu usul ing dalam ilmu usul fikih bervariatif bainal ishabi ing dalam antarane kang jembar wal ijazilan apa ringkas, ada yang apa panjang, ada yang ringkas. Illa ana hunaka, mungwai teman sutun iku ing dalam kono panggonan thariqata ini ana metode loro fit ta'lifi ing dalam nganggit. Hanya saja setelah Imam Syafi'i kan banyak sekali ulama-ulama yang menyusun kitab usul fikih. Ada yang besar atau ada yang ringkas. Akan tetapi metode atau cara penulisan para ulama setelah Imam Syafi'i di dalam ilmu usul fikih ini ada dua metode. Metode pertama thariqatil mutakallimin. Metodologi ini apa? Kira-kira ulama ahli kalam. Metode yang disusun oleh ulama ahli kalam di dalam menulis ilmu usul fikih. Nah ini wahum utawi mutakallimin iku jumhurul usuliyin. Mayoritas kira-kira ulama ahli usul. Malikiyah, Syafi'iyah, Hanabilah, Mu'tazilah, Zahiriyah ini ikutnya mutakallimin. Thariqahnya metodologi mutakallimin. Syiah juga mutakallimin. Wa thariqatul Hanafiyah lan thariqah Hanafiyah, metodologi Hanafiyah. Atau biasa dikenal sebenarnya thariqatul fuqaha. Thariqatul fuqaha atau thariqatul Hanafiyah. Ini ada dua thariqah. Apa perbedaan yang mendasar dari dua thariqah ini? Wa mihwarul khilafi lan utawi intine perbedaan bainat thariqataini ing dalam antarane thariqah loro. Wa ya mihwarul khilaf iku kaifiyatut taqriril qaidah. Carane ngrumusake kaidah al-usuliyah kang bangsa usul. Perbedaan mereka adalah cara di dalam merumuskan kaidah usuliyah itu bagaimana. Kalau thariqah mutakallimin ini lebih dominan, lebih condong kepada apa? Teoris. Kalau thariqah fuqaha nanti thariqah Hanafiyah ini lebih condong mereka rumuskan dari apa namanya? Furu' fikihnya imam mereka. Nah, ini hal yutlabu apa toh den supre apa antakuna yen to ana apa qaidah al-usuliyah iku sabiqatan kang dingin alal furu'i ing atase furu' wa tadbiqati lan tadbiqat kasakni jami'in nadhariyat kaya tingkai sekabehane pira-pira teori al-falsafiyah kang bangsa filsafat. Artinya teori dulu baru ada apa? Baru ada penerapan, baru ada praktek. Atau teori-teori yang ada ini diambil dari apa? Diambil dari praktek yang sudah ada, yang sudah terlaku. Ini bagaimana? Au anal furu' utawa teman sutune pira-pira furu' al ijtihadiyah kang bangsa ijtihad. Al mangkulata kang den nukil apa furu' ijtihadiyah. Den nukil an imamil madhab saking imam madhab, dia yo furu' iku al asal atau itu yang menjadi asal. Sedangkan nazariyahnya, teorinya itu ngikuti. Wa aman nazariyah nabun utawi teori ini iku bahaya mongko utawi nazar iku atabi kang ngikuti maring apa? Maring furu' atau seperti itu. Ini thariqatul mutakallimin, metodologi mutakallimin di dalam merumuskan apa? Merumuskan kaidah usuliyah adalah iku tamtazu dadi beda apa hadhihi thariqatu iki thariqah. Dadi beda bi taqriril qawaidi kelawan netepake pira-pira kaidah, merumuskan kaidah al-usuliyah kang bangsa usul, oleh netepake mau hasbama kelawan milang-milang perkara tadullu kang nuduhno alih ing atase ma apa ad-dalailu pira-pira dalil wal barahinu lan pira-pira ya bukti
bukti atau dalil, an-nasyah kang bangsa nas, wal lughawiyah lan bangsa lughat, wal kalam lan bangsa kalam, wal aqli lan bangsa logika. Kalau metodologi mutakallimin dalam merumuskan kaidah adalah kaidah yang mereka rumuskan itu berdasarkan kepada kaidah lughat, kaidah kalam, dan juga kaidah logika, dalil-dalil akli. Nah, diambilkan dari sana, dirumuskan dari sana. Ini tanpa melihat kepada furuk fikihnya nanti bagaimana. Min ghairi iltifatin, saking tanpa ngelirik ilal furu'i maring piro-piro cabang al-fikih kang bangsa fikih. Nanti jadi furuk fikihnya ini jadinya bagaimana tanpa melihat kepada itu. Nah, jadi dalam merumuskan mandiri mereka, tidak terikat oleh furuk fikih, tidak terikat oleh furuk fikih. Nah, karena mereka adopsi dari dalil-dalil Al-Quran atau As-Sunnah, atau dari dalil bahasa, dalil logika. Itu metodologinya mutakallimin. Wa khasaisu hadzal madrasah, dan utawi biro-biro keistimewaan iki madrasah, ijmalan lawan gemblengan secara global iku salah sono telu. Pertama, al-i'timadu, rupane tetanggenan alal istidlali ing atase amrih dalil al-aqli kang bangsa akal, al-mujarrad, lebih condong kepada ya kepada teori logika saja. Artinya ngeten, di dalam penyusunan atau perumusan kaidahnya mereka itu mandiri, tidak terikat kepada furuk fikihnya bagaimana, tidak. Pokoknya dalil akli menuntut bagaimana, pemahaman bahasa menuntut bagaimana. Nah, itu mereka mereka rumuskan. Wa adamu ta'assubilan ora anane fanatik limadhabin fikhiyin maring madhab fikhiyin kang bangsa fikih muayyanin kang tertentu. Nah, tidak terikat dengan madhab fikih tertentu, karena mereka iktimat kepada istidlal al-aqli. Wal iktisaru lan ngeringkas alal furu'i al-fikiyah ing atase furu' fikiyah hanya limujarradi taudih, krana meligi jelasake, wal misali lan nyontoake. Furu' fikiyah yang mereka sebutkan di sela-sela kitab, di sela-sela penyusunan kitab usul fikih thariqah mutakallimin ini hanya sebagai contoh, hanya sebagai sekedar untuk menjelaskan kaidah saja. Nah, seperti itu. Jadi tidak terlalu banyak menyebutkan furu' fikih di dalam thariqah mutakallimin nanti. Berbeda dengan thariqah fuqaha. Nah, thariqah fuqaha beda. Nah, ini keistimewaan dari thariqah mutakallimin. Akan tetapi ada sisi negatifnya. Sisi negatifnya apa? Kita hanya mengetahui teori saja, tapi minim akan pengalaman penerapan. Karena memang sedikit sekali tatbiqat kaidah itu, sangat sedikit. Hanya tentang teori saja, membahas tentang teori dan teori. Kalau sampean pengen mengetahui kitab Thariqatul Mutakallimin yang benar murni, ini di sana ada kitab Al-Umdah, ada kitab Al-Mu'tamad, kemudian Al-Burhan punya Imam Haramain. Itu kita membahas tentang teori. Sangat sedikit sekali menyebutkan menyebutkan contoh dan menyebutkan tatbiqat, penerapan teori itu, teori atau kaidah. Sehingga kita hanya paham tentang teori tok, tapi penerapannya nggak tahu gimana. Nah, itu kelemahannya. Nah, makanya nanti
muncul setelah ini ada fan baru, ada disiplin ilmu baru yang disebut nanti apa? Takhrijul furu' alal usul. Takhrijul furu' alal usul. Itu karena itu merespon apa namanya, kegelisahan sebagian pelajar di dalam memahami usul fikih thariqah mutakalimin. Mereka hanya mengetahui mengetahui teori-teori saja, kaidah-kaidah saja, tapi di dalam penerapannya mereka kurang. Makanya muncullah ilmu yang nanti disebut takhrijul furu' alal usul. Ada kitab Tamhid fi takhrijul furu' alal usul punya Al-Isnawi. Pernah saya baca kitab itu tapi enggak sampai khatam. Wa imamu hadhil madrasah, utawi imami iki madrasah Muhammad Ibni Idris As-Syafi'i rahimahullah ta'ala, alladzi kang wado'a kang nyelehake sinten alladzi usulahu ing pira-pira usule apa jenenge usulahu ing usule Syafi'i qabla fikhi ing dalam sadurunge fikih Syafi'i. Ini tapi pernyataan ini perlu ditelaah lebih jauh ya. Imam Syafi'i itu mengarang Ar-Risalah ini setelah Al-Um atau sebelum Al-Um. Waqat abroza lan teman-teman muncul sapa ma'alimu hadhihi thariqah, pira-pira apa punggawane iki thariqah rupane Abu Bakar Al-Bagilani. Wa qad abroza ma'alim hadhihi thariqah. Ini. Wa qad abroza ngene. Ma'alim kan jamaah itu kok alam itu yo alamun min ma'alimid dunya. Punggowo waqat abruza ma'al tarang ngono sih. Wa min asyhuri kutubi hadhihi thariqah lan iku setengah saking luweh masyhur-masyhure pira-pira kitab iki thariqah, Kitabul Umdah, kitab Al-Umdah. Lil Qadi Abdul Jabbar Al-Mu'tazili. Ini Qadi Abdul Jabbar Al-Mu'tazili. Wal Mu'tamad lan kitab Al-Mu'tamad li Abil Husain Al-Basri Al-Mu'tazili juga. Kitab Umdah, kitab Mu'tamad ini keduanya punya ulama Mu'tazilah. Abil Husain Al-Basri, bukan Hasan Al-Basri ya, tapi Abil Husain Al-Basri dengan Qadi Abdul Jabbar ini juga Mu'tazili. Jadi Mu'tazilah ini mereka tokohnya ini banyak yang menjadi punggawa di ilmu usul fikih, khususnya thariqah mutakallimin. Akan tetapi mereka sepertinya tidak punya madhab fikih sendiri. Mu'tazilah sepertinya setahu saya tidak punya madhab fikih sendiri. Makanya ulama-ulama Mu'tazilah ini kebanyakan mereka madhab fikihnya ini ada yang Hanafiyah, ada yang Syafi'iyah juga. Mereka tidak punya madhab tidak punya madhab fikih mandiri. Mu'tazilah ini
Soalnya mereka fokusnya ke apa? Ke ilmu kalam ya. Fokus mereka ke ilmu kalam. Fokus mereka ke ilmu kalam. Wal burhan lan al burhan li Imamil Haramain, itu Imam Haramain, kitab al burhan Imam Haramain Abdul Malik bin Abdullah al Juwaini wa walidihi lan tiang sepai Imamul Haramain rupani Abi Muhammad al Juwaini. Wal Mustasfa lan kitab Mustasfa li Abi Hamid al Ghazali, itu Syekh Abi Hamid al Ghazali, kitab al Mustasfa. Wal Mahsul, Imam Ghazali ini kitab usul fikihnya banyak, tapi yang paling besar adalah Mustasfa. Ada Al-Mankhul, kemudian apa lagi lupa, banyak pokoknya Imam Ghazali ini. Wal Mahsul lan kitab Al-Mahsul li Fakhruddin Ar-Razi, Imam Fakhruddin Ar-Razi. Wal Ihkam lan kitab Ihkam fi Usulil Ahkam li Abi Hasan Al-Amidi. Wal Minhaj lan kitab Minhajul Baidawi, itu Imam Baidawi Asy-Syafi'i, ini mutaakhirin ya Baidawi, pemilik tafsirnya Al-Baidawi. Wa syarhi lan sarai Al-Minhaj Jamaluddin wasaroha lan nyarai ing Minhaj sapa Jamaluddin Al-Isnawi wa khairu lan saliyane Jamaluddin Al-Isnawi. Itu di antara lain kitab-kitab yang masyhur di dalam thariqah mutakalimin. Sebenarnya masih banyak kitab-kitab yang lain, tapi ini yang kitab-kitab ini yang masyhur. Wa min haju hadi thariqah lan utawi metodene iki thariqah iku iradut ta'rifat. Metode mereka di dalam menyusun kitab-kitab mereka, kitab-kitab usul mereka adalah iradut ta'rifat, nekaake pira-pira ta'rif al-mantiqiyah kang bangsa mantiki logika, wal lughawiyah lan bangsa lughat bahasa. Kemudian sumal ahkam asyariyah nuli nekaake pira-pira hukum syar'i, artinya bahas tentang hukum itu apa. Sumal adillah nuli nekaake pira-pira dalil. Wa dilalatil alfat lan piro-piro maknane lafaz. Sumal ijtihad nuli ijtihad wa taqlid lan taqlid. Makanya sampean kalau mengkaji kitab usul fikih ala thariqah mutakallimin, mulai dari Minhaj atau Mustasfa, pasti bab yang pertama dibahas kalau enggak tentang hukum syar'i, tentang takrif, tentang takrifat. Ada memasukkan tentang takrif. Apa itu definisi had? Ada apa itu definisi rosem? Harus ada jamek, harus ada fasal dan seterusnya. Itu mesti ada di dalam kitab usul fikih yang bergenre apa? Mutakallimin ini. Di Ghayatul Wusul saja ada, tapi Ghayatul Wusul ini nanti al-jamu, thariqah jamu nanti. Thariqah jamu baina thariqat ini. Wa thariqat ini thariqah yang pertama. Thariqah yang kedua thariqatul Hanafiyah. Metodologi ini Hanafiyah. Tamtazu dadi beda apa di thariqah iki thariqah bi takriril qawaid kelawan ngrumusake pira-pira kaidah al-usul yang usul yang mana qawaid usul tadi al-mustamaddah kang den alap apa qawaid usul yang mau mimma saking keterangan utawa saking fikih qarrara kang netepake hu ing ma sapa aimatul madzhab pira-pira imam madzhab bi furu'i ing dalam pira-pira furu'i aimatul madzhab al-ijtihadiyah kang bangsa ijtihad. Dirumuskan dari furu' fikih yang disebutkan oleh imam-imam mereka. Itu cara merumuskan kaidah usul menurut Hanafiyah. Jadi memang kan gini, Imam Abu Hanifah dan dua muridnya Abul Hasan Saibani dan Abu Yusuf
ini mereka ini tidak mewariskan kitab usul fikih. Berbeda dengan Imam Syafi'i yang mewariskan kitab usul fikih yang berupa risalah. Kalau mereka Imam Abu Hanifah tidak mewariskan kitab usul fikih. Akhirnya para a'immah Hanafiyah, para fuqaha Hanafiyah, ini mereka merasa perlu untuk merumuskan kaidah usul fikih ala madhab mereka. Tapi dari apa? Wong imam mereka tidak mewariskan kitab. Caranya adalah dengan meneliti dan mengkaji furu'-furu' fikih yang disampaikan oleh Imam Abu Hanifah, kemudian merumuskan kaidah, merumuskan teori dari furu'-furu' fikih itu. Seperti itu mereka cara merumuskan. Karena mereka, kenapa mereka kok buat thariqah sendiri, buat teori sendiri di dalam merumuskan usul fikih? Karena mereka merasa gengsi mengikuti apa thariqah mutakallimin. Jadi memang dulu itu ceritanya antara Hanafiyah dengan madhab Maliki atau madhab Syafi'i itu sangat apa? Saling gengsi gitu ya, saling gengsi. Yang paling terkenal ta'assub adalah madhab Hanafiyah. Paling terkenal ta'assub mereka. Paling fanatik adalah madhab Hanafiyah. Makanya sampai gak mau ikut thariqah mutakallimin, thariqahnya Imam Syafi'i, karena mereka ta'assub dengan madhab mereka. Lapo aku melok apa? Madhab Imam Syafi'i. Ngerumusno dhewe lak wis. Tapi tetap apa? Di jalur Hanafiyah, apa? Imam mereka. Wa takunu lan ono apa al qaidah tu qaidah al usul ya kang bangsa usul iku munsajimatan kang selaras ma'al far' al fikhi sertane furu' al fikhi kang bangsa fikih. Jadi kaidah mereka selaras dengan artinya bagaimana? Jadi mereka tidak mandiri ya, tidak merdeka di dalam merumuskan furu' fikih di dalam merumuskan kaidah usul. Kenapa? Karena mereka rumuskan ya sesuai dengan furu' fikih mereka. Kalau furu' fikih mereka ini apa namanya bilang A, ya mereka katakan A. Nah, sekalipun toh nanti akhirnya seakan-akan tidak konsisten mereka ini. Dan ada contoh-contohnya. Bigodin nadhar kelawan tanpa ningali an mujarradil burhan saking memiliki dalil an-nadhar di kampung sonadhar. Liza krana are iki apa jenenge liza krana are iki takunu qaidah usuliyah munsamjimatan ma'al faril fikih bi ghadin nadhar wa yadhihi kathura akeh fi kutubim dalam pira-pira kitabe Hanafiyah apa dzikrul furu'i nutur pira-pira furu' wal qawaid lan nutur biro-biro qaidah al muttafiqah kang sepakat utawa kang sesuai apa qawaid maha sertane furu'. Selain itu wastimdadu usulil fikih lan akeh apa ngalap usul fikih min furu'il a'immah saking biro-biro cabange min furu'il a'immah saking biro-biro masalah furu'i a'immah wa ijtihadihim lan pira-pira ijtihad a'immah al-mangkul akan dinukil anhum saking a'immah. Lah, kelemahan dari kaidah ini, dari teori merumuskan kaidah ini adalah apa? Mereka tidak bisa mandiri di dalam merumuskan kaidah. Wa addalan nakaake apa zalika mengkono-mengkono apa? Kaidah munsajimatan ma'al firil fikih. Utawa balekno nang apa takrirul qaidah al mustamaddah mimma apa qararahu aimatul madzhab doae nakaake ila ta'dili siyaghatil qaidah maring ganti redaksine qaidah al usuliyah kang bangsa usul. Jadi berganti-ganti mereka. Kaidahnya apa? Berubah-ubah, selalu direvisi. Kaidah mereka ini selalu direvisi. Karena apa? Karena menyesuaikan dengan furu' fikih. Litan sajima supaya ento selaras apa kaidah usuliyah ma'al far'il fikih sertane far' fikih. Itu tadi idza hadatsa ing dalem nalikane terjadi apa ta'arudun pertentangan bainahuma ing dalem antarane far' fikih lan kaidah usuliyah.
Nah, ketika misalkan mereka seperti ini, mereka sudah merumuskan kaidah. Setelah mereka teliti mulai dari bab toharoh taruhlah sampai bab nikah, kemudian merumuskan satu kaidah yang berbunyi A jalan. Setelah itu mereka temukan di bab yang lain ternyata kaidah yang mereka rumuskan bertentangan dengan furu' fikih yang disampaikan oleh imam mereka. Akhirnya apa? Mau nggak mau mereka harus merevisi kaidah yang sudah mereka susun sendiri. Seperti itu. Contohnya ini, mislu qaulihim padane pengendikane Hanafiyah. Mereka katakan pertama al-mustarok la ya'um. Al-mustarok utawi lafat kang mustarok iku la ya'umu ora bisa umum apa lafat mustarok. Artinya lafat yang mustarok ini tidak bisa dikehendaki untuk kedua maknanya sekaligus. Maksudnya kalau al-mustarok la ya'um maksudnya kalau lafaz yang mustarok tidak bisa dikehendaki untuk kedua maknanya sekaligus. Ini menurut mereka. Ini kaidah al-mustarok la ya'um. Nah. Wa inna ma yuradu angin mestine den karepake bihi kelawan mustarok apa maknan wahid makna siji min ma'ani saking pira-pira maknane mustarok tidak bisa dikehendaki kedua maknanya sekaligus atau ketiga maknanya sekaligus dari lafaz mustarok. Nah ini kaidah ini mustarok layau mereka rumuskan dari mana? Akhdan krono ngalap min far'in saking far' fikih kang bangsa fikih fil wasiat ing dalam bab wasiat. Ini lau awsa limawalihi wa kana lahu mawalin a'launa wa asfaluna lau awsa lamun toh mekas sapa wasi limawalihi maring piro-piro mauliyai wasi wa kana lan ana iku lahu wasi apa sapa mawalin piro-piro mawali piro-piro apa jenenge mauliyah a'launa rupane kang luweh luhur wa asfaluna lan kang luweh apa ndek kang luweh apa ngandhap batolat mongko batal apa alwasi itu wasiat idza mata ing dalem menika mati sapa alwasi wong kang mekas qoblal bayani ing dalam sadurunge jelasake. Maka wasiatnya akan batal kalau sebelum apa dijelaskan. Ada orang berwasiat kepada mauli ini saya wasiatkan kepada mauli saya. Nah, kata mauli ini atau maula, kata mauli atau maula ya, maula yang benar. Kata maula ini kalau di dalam bahasa Arab bisa digunakan untuk dua makna. Ada kalanya sayyid, ada kalanya budak yang dimerdekakan, itu maula. Nah, di dalam wasiat lau ausoli mawalihi dijelaskan di dalam fikih mereka ini lafaz mawali tidak boleh diarahkan kepada kedua maknanya sekaligus. Milone lek mati wasine sadurunge jelasno maka batal wasiat itu. Liana lafdzul maula karena maksudnya lafaz maula iku yutlaku den ucapake apa al maula alal mu'tik ing atase wong kang merdekakno rupane sayyid wal mu'tak lan wong kang den merdekakno rupane al abd kauno. Nah ini mana yang digendai? Jadi lafaz maula ini mustarok bainal mu'tik wal mu'tak. Nah. Kaidah mereka kan mengatakan al mustarok la ya'um. Karena sesuai dengan furu' fikih mereka. Idza mata al wasi qoblal bayan maka batal. Oh berarti mereka merumuskan lafaz mustarok seperti lafaz mawali ini tidak bisa digunakan untuk kedua maknanya sekaligus. Al mustarok la ya'um. Setelah itu, setelah mereka rumuskan kaidah itu, mereka temukan furu' fikih yang berbeda. Sumawatnya itu nuli nemu sapa Hanafiyah fi masailil yamin ing dalam pira-pira masalah yamin, nemu masalah ini. Lau qala lamun toh ngucap sapa wong, wallahi la ukallimu maulak. Wallah demi Allah la ukallimu. Orang ngucapake ora ngomongi sapa ingsun maulaka ing maula sira. Nah ini maula ini tadi apa bisa mu'tik bisa mu'tak wa kana lan ana iku lil mukhatab kedue wong kang den hitopi sapa mawalin pira-pira maula a'launa wa asfaluna rupane a'launa
pira-pira kang luwih luhur, wa asfaluna lan pira-pira kang luwih rendah. A'launa berarti ini sayyid, wa asfaluna berarti apa? Budak sing dimerdekakan. Lah kemudian fakallama nuli ngomongi sapa halif sapa wong mau wahidan ing salah siji minhum saking mawalin hanasa mongko nglanggar sumpah. Lah ini di dalam furu' yang ini menyatakan seakan-akan lafaz maula ini bisa digunakan untuk kedua maknanya sekaligus, bisa sayyid dan juga bisa abd. Dalam pernyataan la ukallimu maulak. Nah, ini kan qoblal bayan, yang dikehendaki maulak ini abd apa sayyid kan belum dijelaskan. Tapi yang jelas mukhatabnya ini punya dua apa? Punya mu'tik juga punya mu'tak. Maka kalau dia berbicara kepada salah satu mu'tik atau mu'tak, maka dianggap pelanggar sumpah. Nah, ini berarti kata maula digunakan untuk kedua maknanya sekaligus, mu'tik dan mu'tak. Ini dianggap pelanggar sumpah. Akhirnya mereka cabut, mereka revisi kaidah mereka yang berbunyi al-mustarok la yaum karena menemukan kaidah, karena menemukan furu' fikih yang seakan-akan boleh menghendaki lafaz mustarok untuk kedua maknanya sekaligus. Nah, ini mimma nyata saking perkara ya dulu kang nuduno apa ma'ala isti'mali lafdil maula ing atase gunakake lafaz maula fi makna yaihi ing dalam makna lorone maula makna hali barang. Akhirnya mereka mau enggak mau merevisi kaidah mereka. Fasohu monggo apa jenenge ngeredaksi sapa? Fasohu monggo apa? Nyusun atau meredaksi sapa Hanafiyah al-qaidata ing qaidah, meredaksikan bima kelawan yo perkara yo laimu kang mantesi apa madzalika ing mengkono-mengkono apa jenenge furu' fikhi. Furu' fikhi yang apa? Masail yamin tadi. Wa qalu lan ngendika sapa Hanafiyah al-mustaraq la yaum, tapi illa idza kana ba'dan nafi fayaum. Lah ini mau enggak mau mereka buat seperti ini akhirnya. Nah, akhirnya kan kayak lucu gitu. Al-mustaraq utawi mustaraq kula ya ora sumrambah apa mustaraq kecuali illa idza kana angin dalem nalikane ana apa mustaraq ana iku ba'dan nafi ing dalem sakwise nafi lek sakwise nafi fa ya monggo apa sumrambah apa mustaraq. Ini kenapa kok ditambah illa idza kana ba'dan nafi fa ya karena mereka temukan furu' fikih yang berbeda dengan redaksi sebelumnya al-mustaraq la ya paham ya. Karena itu saya katakan Thariqah Hanafiyah ini di dalam merumuskan kaidahnya tidak mandiri, tidak merdeka mereka. Selalu terikat dengan fikih yang disampaikan oleh a'immah mereka, Imam Abu Hanifah. Wa khasaisu hadhi thariqah lan utawi keistimewaan iki thariqah asalasun iku ana telu, wa ya utawi salas iku annaman haja. Teman sutune metodene hadhi thariqah iku amaliyun, bangsa amali, lebih kepada praktek. Qaimun kang jumeneng ala rabtil usuli ing atase nalekake usul, menghubungkan bil furu'i kelawan pira-pira cabang. Wa annaha lan temen sutuhune hadhihi thariqah iku muzijat den campur dipadukan bainal usuli ing dalam antarane usul wal fikih lan fikih bi uslub kelawan di uslubin kelawan model ufidin kang awi faedah. Wa anna lan temen sutune hadza thariqah iku khadamat khidmah apa hadza thariqah al-fiqh ing fikih. Jadi berkhidmah kepada fikih teori ini binahwin kelawan apa binahwin kelawan apa jenenge model jalin kang jelas dengan cara yang jelas, binahwin kelawan cara jalin kang jelas fit ta'lif ing dalam nganggit fi babil khilaf ing dalam bab khilaf wa takhjil furu' lan ngetokake furu' alal usul ing atase usul wa kitabati qawaidil fikhi lan nulis pira-pira kaidah fikih al kulliyah kang bangsa kulli. Jadi rodok mirip-mirip apa kaidah fikih. Usul fikih mereka untuk mirip-mirip apa kaidah fikih. Kaidah fikih itu kan dirumuskan dari furu' fikih. Wa min ahami kutubi hadhihi thariqah lan iku sangat-sangat luwih wigatine
pira-pira kitab iki thariqah allati kang yu'addu kang den wilang-wilang yu'addu kang den wilang-wilang apa ya uddu ngono ayo ya uddu kang milang-milang raidah gini roh itu kan pemimpinnya pelopor allati ya'uddu ra'iduha Abu Mansur Al-Maturidi. Chipnya itu wis ngene yu'addu kang den wilang-wilang sapa raiduha kakak penak ya udhu kang milang-milang raidah sapa raid milang-milang ing alati ngono ayo milang-milang ing alati sina alati ya kutub hadis thariqah sapa raiduha pelopore iki thariqah sapa Abu Mansur Al-Maturidi. Oh berarti ning awal ning mau waqat abroza ma'alim hadis thariqah sapa Abu sapa Abu Bakar Al-Bakilani ma'alim hadis thariqah ma'alim hadis thariqah ojo maknani penggawa tapi maknani apa ma'alim apa sama nani cakak Yusuf ma'alim maknani anu apa yus alamati alamati utawa tetengere kitab yang menjadi alamat atau menjadi tetenger di dalam thariqah mutakallimin usulul fikhi utawi kitab usulul jasus lawi kitab usul jasus lirrazi di Imam Ar-Razi wa taqwimul adillah lan kitab taqwimul adillah wa ta'sisun nadhar lan kitab ta'sisun nadhar li Abi Zaid Ad-Dabusi keduanya milik Abu Zaid Ad-Dabusi taqwimul adillah dan ta'sisun nadhar milik Abu Zaid Ad-Dabusi wa tamhidul fusul fil usul li Sarakhsi wa usul fakhril Islam lil Bazdawi wa kitab Al-Mannar lil Hafidh An-Nasafi walahu lan iku kudu kitab Al-Mannar suruhun utai biro-biro sarah ahsan wa kang utai luweh bagus-bagus suruh Miskatul Anwar utai kitab iku Miskatul Anwar ya kang utai luweh bagus-bagus suruh iku Miskatul Anwar wa hasiyah Nasamatil Ashar wa hasiyah lan kitab hasiyah Nasamatil Ashar ini sarahnya kitab Al-Mannar li Ibni Abidin wa min haju thariqah lan utawi metode iki thariqah iku ta'rifu ilmil usul definisiake ilmu usul pertama menyampaikan definisi ilmu usul setelah itu summa bayanul adillah nuli jelasake pira-pira dalil asyari al-muttafaq alaiha kang den sepakate apa alaiha adillah syariah dan juga wal mukhtalafu fihi lan jelasake
dalil kang den perkhilafake apa fiha adillah. Summa ahwa lul mustahid nuli pira-pira tingkai pira-pira mustahid, sifat-sifatnya mustahid maksudnya. Summa ta'arud nuli ta'arud wa tarjih lan tarjih wa akhiran mabahis al-hukmi syar'i. Wa akhiran yang dalam kang akhir jelasake apa mabahisul hukmi asy-syar'i, pira-pira pembahasan hukum syar'i. Ini uslub mereka, cara mereka di dalam menyusun kitab usul fikih sesuai dengan thariqah Hanafiyah. Thariqatul mutaakhirin bil jam'i baina thariqataini wallahu a'lam bishawab.